if you believe you've got the victory in Jesus, I want you to say amen. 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 I think you can do louder than that. Let me hear you say amen. Amen. Hallelujah. Yeah, o te whaatalo whaatu i tato a inga le nei tai au. Ma lo lava le tatalo, ma lo lava le wha ma losi. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. If you're happy to be in the house of the Lord this morning, I want you to give me a wave. Yes, turn to the person next to you and say, are you happy to be in the house of the Lord this morning? All right. Let's shout unto joy. Alalangaina. Hallelujah.
In the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, it says, "Give thanks to God in all circumstances, for this is the will of God in your life." Amen. So I know te lola nei taea wa whaisina malulu. I know we're cold. Some of us may be feeling sick. Some of us are walking in different seasons. And I want to encourage, in any season that you're in, always give thanks, because that is God's will in your life. So let us sing this song for Apaleina to be an encouragement as you prepare to worship God and thank God for where you are at in your life. Hallelujah.
don't you lift your hands and tell him tonight? Lord, you're holy. So holy. I look around and I see all the works your hands have made, the awesomeness of you, and how your love will never fade. Mere words cannot express what I feel inside. I can't describe your glory divine, but as a token of my love, this is what I'll do. I lift my hands and cry, Lord, you're holy. Lord, you're holy. Lord, you're holy. So holy. I lift you up. Magnify your name. I magnify your name. Lord, you're holy. So Lord, you're holy.
the presence of God. Ia e saoloto e tu i le mamalu a le atua le nei tae.
you are feeling sick this morning, if there is a prayer request, we are people of God. He dwells within us. When we call the name of Jesus, we are healed by His stripes. We are healed. Amen. Hallelujah. We thank you for our healing today. Thank you, Jesus, for our healing today. Hallelujah. Stand in faith. Yeah, tumba will fight to tour. Hallelujah. Yeah, ile mana ile swafo Yesu. Yeah, ile fama longa ile swafo Yesu. Yeah, ile saulo tonga ile swafo Yesu. Hallelujah. Esili sili lava oe. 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 Esili sili lava Esili sili Esili sili Ese atuai baba tuai lo wanga fafutai lo watua lecha yao. Fafutai atu lo watua. sili lava Esili sili lava oi. Esili sili lava oi. Yova. Hallelujah. Fafutai atuai lo loto ile atua lecha yao. Fafutai ile atua. Ewa ya faya. Le abonoa e tua I rumor mesi sili na faya. Watanga yoe na e unu le mesi sili na faya. Ona le fama oni la watua. E sili sili na mai. Hallelujah. Osoto robo shandara bakasata. Robo shandara maseterebo. Makasata taraba. Hallelujah. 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 Pesetasia tu sili sili lava oe. Pesetasia tu sili sili lava oe. Hallelujah. Mandarabo sarabasete. Roko shandaramandere bosa. Rapapasete rebosa. Eka sandaramaso torobosha. Hallelujah. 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 Batu sau tau lang pati le tuan le chayao. Tele atu saubati o lau tau langa nai lo watua fa maoni, lo watua mamalu, lo watua e paia. Hallelujah. Hallelujah. Mato fafte tele lava tamai le nei chayao. E monia a ele fa mamaluina I matou. Ele ai se mamalu I le tangata. A o oe wa e fa mamaluina lau whanau. Wa e fa mamaluina u mea whai ngā luenga. Sao lato au auna, sao lato ngā lulue, sao lato whai tau langa atu ia te oi le nei tau. Whawhitai tele lava Yesu le ainia mato upu.
ua one o mātou langona mamanatu. Au ua sili mea na e whai tau ngā luenga. Whaafitai tele lava Yesu, mātou te alolofa i a te oe. Mātou te alolofa i a te oe. Nei maso o le mātou wola. Tātou wala langa whatasi amene. Ia whaasanga e whaawhiloa ilo uso na iau talana. Ia ona ia lala mai lole i lalo. Ia Lealii. Whaafitei tele lava i nei tai au. Whaawhiloa i atu le tātou ainga. Whaawhiloa i o tātou mātua e le uina le nofo ia le nofo o tā vita le nei tai au. Alai mai moa mai. E maua uma tātou uma. E uma saule kema maua uma tātou. Whaawhiloa i atua i ala ua nei tai au. Ia mai se foi o leo whai ngā luenga ma le whontanga i Samoa. Ia malo foi te talo i atu tau lau a tau nuu ma le manuia. Pai foi te sauni ngā amata ni tai au. Ia vi ia Lealii. Whaawhiloa i foi le sunga i le whai lau tusi ma lon whaltua. Sau whai inga foi a senga te tai to inam ti a kono. Ia mai se lava le lolo le tatu ainga. Mai se foi ni ua mai masani ua mafuta mai nei tai au. Whaawhiloa i whaapitoa i le sauwha inga le au mātua. Ia le atua. O lo tau whaiva lea. O lo tau tofi fo i lea mai le atua. Tau te whaanono manu matu i tu i le langi. Ia wā whaiva lofi limo le nei whale. Mai o tātou mātua se i o lava i le au whainga aluenga. Lo loa le tātou ainga. Mā lo whaiva. Teifo i le atua e lana wha mālo longa i ate au tau. Tupu lo tau mālosi. Tupu lo tau fia langa le tau te whaatali a Iova. Ia Lealii. Le la tuatu iangan mana mala to ofai pese. E tā mas tātou pese. Ia le la ula tue. Sa uni mai ia me whangotol ne yaso. Mafaya o ula vale atua o te mafaya na fata unu lau folanga o te mafaya Faile atua mona malo sianga Faalango mai o te mawhaia o aula vale te mawhaia na fata unu lau folanga o te mawhaia amu ile
ai le atua lona malo sianga After lau whaunga I rungo le nei pule laa. Me se o le whaalinga o lau a fionga pa ia I rungo le nei lau lau. E te whaunga ina I o le mea whai ngā luenga I loa au malos. Au ale mea ua e walau ina I tangati. Whamanuia le whaalongo, lau ainga e maise o lau whanau le nei tai au. Ia alu male mana la upu, tō matauina se loto, wha malosia se nganga, na wā oe malo malo. Atu walofa tele ia te o Yesu, amene, amene. Ia maisau pati mo le au whai pesel ni tai au, aftai au whai pesel. Ia, toi whalapo atu whai zau pati mo le au aunanga le tua matim. Ia Lealiifano. Ia. E wo mano whaatalo whatu. E o te whaafitai lea tua li nei tai au I lea wanoa. Tai mātua o le whale. Ta whafoiso la fina ngalo. E whai eile au auna e whai mālawa o lana fionga I le ni tai au. E au te mana o mia lava lau te talo mai. Talo mai mo le a fionga le tua.
talo mai foi mo le whaunga le tua. O nei tali tonu lo loto. O te tū o le nei pule la. Ma le oli o le loto ma le mawhau whau. A wau o tali tonu atu ma sila fia e lo uanganga. Ua umau na manu ia lunga o le pule la ale nei. Paulava la le mea au le la fai. O le tau atu o le afionga le atua ma au na atu. A le wha manuyanga o leo ua umana ta oto i lunga o le pule la ale nei. O te au na ai la loifo o le taita inga o tatou mātua. Ma u whaafetai le atua o no i la ua. So se taimia o te tū ai tū o le pule la. E le ngalo i lo loto, ma le ngalo i lo mawhau whau. Mea ia o mai ai, le tamaa ma le tina o le nei whale. Te ilo wa tatou i o e ina umalea mea. E tātou te whawhitai le atua o no i la ua. O manuia tātou o no le la tutu ma le la wha maoni le ali. E mai se lava o le la au nanga. Mo la soifua ua tuina ato toa e au nai le atua malona fina ngalo. O te fia tala noa i lo fina ngalo le ni tai au. Sua e nei e lau tusi. O le tusi a mātai o na e 25. O te iloa ua malama umatatou. I le tusi lea. Ese o te fia lava uia o te whaamalosi ma o auna ia te oe. I tala whaafata oto ma fionga ma sani le atua. Ua ma sani ei lau whaalongo. Ma sani ei lau whaitau. Te langona foi la o ina ou whaasoa atu. E te malama le lei ai le tala lea o te whaasoa atu ai. Whaingo fia i ona e malama i le tātou whiau o le nei tai au. E le whaitaua umare tusi au te launga le tusi atoa alna. I tau pouna e toa sifur. E mai e toa lima e ata mamai. I toa lima foi e vai. Ia male tala i tā leni e lima lua maletasi. Ia maletala na i le tu se ina o mamoe maot. Ia pi e mane ia tatou whaitau na oto mai ni nei whai upu voi nale. Ia e tatou te whaitau e ni tai au e. A ua leo o i ai fo i wha asoa ma le se wha amtalanga. Ia naua e sila fia atoa le tala. Ia tatou whaitau mai la i le mātai o. You can help the person next to you if you're not understanding our language. Tusi Samoa. Matthew 25. Tatou whaitau mai tusi le whaipumomua. Whaangata mai le wha. Ona to e sifi leo lau whaitau le se furuwhai le rufuru tasi. Ona to e sifi e leo lau whaitau tau tasi tau wha. Maua mai tātou. Ia mana ia tātou whaitau whaatasi mai ai. O ia ona po e tu sai le malo le langi ma tau pou e to sifuru. O e na amea lātou la mepa. Ma lātou atu e whaafitai ia i le whatoa whai a wā.
poto le toa lima o i lātou, a e wā lea le toa lima, o e wā lea ua ave a lātou la mepa, a e le ia vea mani a lātou suau, a o e poto ua ave ni suau u ia lātou whangu, whaatasi ma lātou la mepa. Tu whae le rufu tasi, ua whamasino i ana mea ua ia te i lātou. O na saua i lea o le ua iai tā leni e lima. Ua au mai isi tā leni e lima. O whapea mai le li ie na e tu ina mai ia te au tā leni e lima. Whaauta ua au maua isi tā leni e lima. O na whai atua i lea o lo na li ia te ia. Ua le ia. Le au auna le ie ma le wha maoni. Wa e wha maoni nei mea iti. O te tō fia oe pule i mea tele. I nā ulu whale mai e le fia o lo wali. Ngava, ona tu e se ina leo i la tau e ia. E pei o le leo ma moe ona tu e se ino ma moe ma oti. A oti ilona i tūtau wanga vale. Whai ei leo le tupu ilona i tūtau matau. O mai ia, o tau wha manu ia ina e lau tamā. Ia whai mo o tau tofi le mā lo wa saunia mo o tau. Au le i wha vai ina le lalolangi. O te fia tala noa i lo fina ngalo i le nei tae au i se fasifai tau whaapea. Whaatau nuu le wha moe o ke riso i a te oe. Ia e ola ina ma whaatau nuu le wha moe o le atua po ke riso i a te oe. O tātou umalawa, na whaia le atua, na iai le wha moe o le atua i a te oe ma. Nā lala na whai oe na whaia, ona o lona wha moe, e lo se wha moe o le tangata. Au te mana o lau te tala noa tua i wha pēnā i a te oe. Ia e wha maoni, e tausi mea na avatu a le atua. Langa lai anga maiti ngā munuti. E ese uma ta leni ma mea na avatu e le atua i a te oe. Ma ava e les ma amai a tia. Ale mea leo te mana o ia e tilo iai. Langa o lai sau noa ma Iesu i le langi. Ai whaatino le whaata oto i lalolangi. A tau tala la Iesu i le langi. Ai whaatino maila na whaata oto i le lalolangi. O le tau pou, o le la mepa marasuau, e maua lalolangi. A o oe o le tau pou a keriso. Ua ia te oe le suau ua nganga pa ia. O oe ua whai ma la mepa le lalolangi. O le la mepa keriso i le lalolangi.
Le la titi lo valawi. E le la titi lo ta valawi. Ale mele ta ua i le nganga. Ta ua i mafau. Ole mele ole ola ina e tātou ole langi le lalolangi. Whawhiano tātou ola ina le langi le lalolangi. E te tango ea mai mea ole langi nei e te ola ai. O a mea te amaia. O mea e te tilo atu iai, e tausi ai oe, e tausi ai au, e tausi ai tālen, ole upu ale atua. Pau a leo, so se tangata wala a wina ma so se tau pau a keriso. E maintain lo no langa, po lona wala a wina, i le upu a le atua. E ke fiu e whailo wata maile mea. E la lau tala noa atu ia te oe. I le tau pau, mua. Ai tilo nei ai. A tala noa le tau pou i le lalolangi le tau te iei whateitai. A tala noa i le tau pou. O tala noa i le tamaitai o lai whaatali i lea. Whatoa whaiawa. Lona winga. O lai whaatali i le taimi e whailoa iei ma le whatoa whaiawa. Po sesi ua finangalo iei le atua i ateia. O le tau pou nā Samoa. Ala tau pau o le langi. Na tu wina tu lava oe a keriso. Ua whai oe ma tau pau a keriso i le lalo langi. Rona winga, e te ola inga la le anga a keriso. Mele ai tilo le whata oto, e to se fulu. Ai whai mai o tau pau uma. Lona winga, na whaalonga uma, na ave uma la to wala i leli, whaalewe lave, e to alima la e tausi, e to alima e leo tausia. E te iloa e tala tuspaia. Pai mai na saua ole alanga. Na saua ole alanga ole a saun whato a whaiawa. Punga lo mala e singanga paia. E le whaingi ai singanga pa iar kai mea saua Iesu. Lewa na maua le awanoa. E tausi ei mea na avatu. Ai na sa uni a wa whaalongo le leo la sau Iesu. Ai si loa. Ai na whaalongo uma le upu. Na o si umar whea ngainga ma Iesu. Na o si umar whea ngainga marfato a whaiawa. O le mea le whale tonu o le mea, o le tausinga. O le tausinga. Se o mai Patrick, se ka o mai ma te ailafo. Patrick, come. Lafo, come. Irai ma pea kospo. So kango e kau wha e mua kule mese kau wha malama lau whiau. Anga e kele mga o e mai uma to tele to lima a. To lima si le to le la fatin no to alva ngare. Sau petu ile. Ia di fo malafo ile. Fa sanga ila ia. Le ai fa atali e ai la for fa to fa yava. Bele wa lengo tanga mai nei o te ia wa tua ngani to fini e fa ngo fi ina. Fa atali fa to fa yava. Sau le ai la fo I tango de limo Patrick kango fa pe. O le whea ngainga lea lea na sau Iesu, e osi ma oi. O le tau paula lea Iesu, a le la wha Iesu lau kama leo petu. O le ale mea lewa whai, lewa talia.
O ala upu ar whenga inga. E tuina atu lo wola mo oe. Le atu ina atu aso to toe lo wola mo oe. O te au na ia te oe. O te le whaavai le mewa e au mai o te ngalue ai. O le ale wala au wina e te whina ngalo ai. O le a o whaia le mea ngatai lo malos. Whenga inga. Whenga inga le tau pou mar whato a whai awa. Lona winga. O le ale to e pulela. Le tau pou. Ia te ia. Au lea, la pulei ke riso. Langa o le talantu spa ia. Pau ale o le mea fau lalang. Na o le tangata ua avea Yesu ke riso. E fai mali ma whaaola ilo na olanga. Pau ana o le mea fau. O le winga fau ile na. O le upu tau pou. O le mea fau. Tangata fau. Alula ia petu o koe o. Piko e ruma petu. Ku ai lafo e ku o petu. So ma i ngala alu o whaiti. O loa ti tau ti tilo mai. O kouwa ai mai. O tau loa mai ai lafo. O ai lako kei loa mai. E sale o so mai whamalama. O ai le watu i luma. Le ale me tau na whai el tau paupoto. O le me whai el tau paupoto. O mea umana te fuafua. O lona wala awina. Ma lona whao ngāina. O Yesu e mua mua. Mua mua Yesu i mea uma. Mua mua nganga pa ia i mea uma. So se mea e nganga pa ia. Tau vai mai o tau ie. Mea le tau popoto. Nganga umanga o sor whenga inga. Whao ngārei. Le mea ngā waku ia i le atua. Le lau kou kilo mai. Mole maa ngai al mole tangata e wala. O lona whainga o lona wala awina. E wha moe le ali. Yesu mua mua. Yesu o le hale me whai. A tau wha vai malu rufa mai. Yesu le hale me. Mai Yesu alu. Ia rolo umai. E ke piko lo ia le la vai la vanga ia. Ia afsanga. Ia kulo lima kaspo o ia irai. Kusale le ia mal meleng fai o. Kusale. Fa fika uri le ia. Sau la kaspo. Sau e piko kua e piko luma irai. Wa ki kilo me le akale. Wa va ai men mol atal mortau pou valea. Ele o irai valea. Fa apele ata al mortau pou valea. E fai mai ele aise atua, e fai longa mafau mea uma. A au na ile atua, e au na i, au na a fai lona wala awina e fai i, e fua uma mea uma i. You don't need the knowledge of the man. You need the wisdom of the Holy Spirit. E kele mga miel pokor ka. E uma. Umo a uma. E uma poto tangata. Pe ke poto, pe te atamai, pe te malosi, e uma. Ka ko vai ka koe. Alelua ulua i rai le whengainga. Tu ina tua umo oe ke riso. Le i le vanga whai wala awinga. Ai piko i ruma, ai piko i kua Yesu. Tau ai me le ata lea. Ata nao le tau pou, ata mai, ma tau pou. Walea. Ia whaftai lava. Ia reri. Aoi na e malama i le me fina ngalo i le atua. E le whainga tālau savalinga. E ala na whainga tāta tau savalinga. Na o ai na whaamanuia le atua i walauina. Kulei roi Yesu kua. Yesu, ia aru ngai whaakare mai eise whai.
Se fai mele ko wa onga. Me nga sel ma nga yo tala tata male fai so. Awal ngi ngalo lo amatangaiti. Kai mi la kau fai ai oi. Kau waku ai oi le ali. E ke kangi e ke anga pongi. Oi nga ai loa fa sor kuspa ia va e fiu fa finge fai kau lau tu sitai au. E ai ol awal pole le anointing al me. Ja, e ke maua le lei ale anointing. E maua le lei al moso oi. Ol moso oi lo fa koe. Ol me ole poto masani. A ole atua. E lei se sia la fie. Lei se sia la fie. Ke lo ele me ngalenga. Fai mai nga hoa. E foi mai sua nga suau. So le wakapungi fai toa. Ele kapungi al fai ko ala lang. E kapungi lang. Wa vai la ngofo Yesu le langi. Ai sau noa mai fata otomo ema. A le kai milingei. Le a ke fea lua luai. E te le upopole iai. Fai wala awinga kia ai alu. Fai le whaongaina kia ai alo. Vai o e fo i meilau sua nga suau. Wa loktar fai toa. Ai o ke wa fo i meilau whaakau nga suau. Wa umar fai. Wa loktar fai toa. Ai sea. E le kapungi e tau poupu poto. Nga kapungi whatoa whai awa. O le mea piko sili leng whai ngā. O le kapungi e Yesu o whai toa. Kei loa o whai kaua. Wa yo kangia. Ma kua yo kangia. O kangi langa o ke wa ailo ainga. A le alo ainga le ngofo mai. Lea se wha ua wa iaku. Ko koe foi mai lo uso, koe foi mai lo kamau o ka pungi whai koa. Lea ngi au langonga. Lea sou langona o lea sou langona. Sao kako nguki mea whaatasi. Sao tātou whai matausi mea le atua. Ngā o kako au aunga tō vine tasi. Ai foi mai ua loka whai koa. Maola. Asa ungoar kaka mai le upu le pe ho lo loko. Ala unga le upu launga le alofa. Kei loa le upu le ngamakua e kau lo faku. O kapungi. E ke le maua i pēa le avanoa. E ei le kai me kapungi e le avanoa nei te maua. A le kai miringai, ongo sa i ki ngā, ongo sa i whai ngā. Ia e ingu ma e ai manguia o la wawau nganga. A o le e ke maua le awangoa. E ke au au ngai le atua. E loa e o, whai kau. Ma kua kala masangi. Fai kau, so le se pe ua fou ai lo mafau, ua fou i lo wanganga. Ai sa, ua manguia ia lo loto. O fai aku i le atua a le hai oi. E le mawhai anga u whakau nguinga le porkalame ua e fingalo ia. Lau ke pungou i ore vi inga, i oi le whasipia. A fui maungo mpepe. Sole, a kau kala mai le tuar fe au le wawa. Ko vai o kou iei mea Yesu. Oe o le tausi mea le atua. Kei lo ele kala le atua le ngawhai a aka.
Lua mea ngā whai ei le atua. Ai aua. Ngā le lua whea ngainga. O le ai ma le aua. Le lope ngā o le lua ngi o wala awinga. A o le ngā ke kokolo ai turou. Le lofe pe ngā se kasi se meo e au ngai. A ua makua i fius kako ka mai wawa ai aku ai. Maola, pa malos. Ko ke wa ai mai ki ngā kakama. Sau ki ngā e whaid wala au le aku. Ke lon mo mola kari e man malamba loko lo kama. E oki mai longa wala hui. E whai longa ka ma longa ki ngaha ma kai kama i longa wala hui. A kau wha vai e kilo mai. E kilo mai, kilo angi. Ngau whasiri, pai ei, e laku le atua. E kere me ave e vare apu ia akam. E laku whasiri ia akam. Whapele i loe le atua. O akamu ngā, o iole, ngaka ngā ve ia eva ia akam. Lai menga le whai ei whawhinge. Ala ua whai oi. E le whaamasi ngoa o e le atua, i le menga ave ilesi. Ko sa pe ua whainga lo wala awina, malo o wala awina oles. Whaamasi ngoa o e le mena avatu. E whaamasi noina tātou i le mena avatu. Ko sa po o evanga avele apu ia kamu. E whaamasi ngoa e le atua kamu, langa o ianga ave ia. E ofo ia ke oe o ia ke hau. E le whape a sau ia le sau e su, taimel whaamasi nonga whae, o le whawhinge ale lo whaalawe lave ia lo uolanga. E ai, whaamasi noa oe li mena watu. Le whaamasi noa. Pe te tuwa ia pai mala whai tuwa i lau whanau. Whaamasi noa oe li mena watu ia te oe. Lima luatas. Te leo tātou, te le i o mea ngai komite li tātou ngā ruenga. I ia le ali. Te leo istangata. O le mea le whai mai e tā lenia. E ke alu e sao. Le mea na avatu. Whaatau atu le mea na avatu. E ia o le whapālangi, o le whapālangi le i o mo meo o bags of money. Mo meo kanga tupe. A o le whai mai tuspo i o tā leni. O ala tā leni na ua watu ia te oe. O le tā leni na e te whaatau watu. A whaapea o le pese. Ia e pese, haleluia. Ia e aleluia atu. A ke wa aia kua, amene. Le ale winga o mga mea. Ua manuia le tangata, ua talia le tangata le mele whaatau watu. Aia e pese atu, whai ia lau whai pese, mele le lau whai pese, whai ia ma whaateta inga. Aia e pese atu, aia whai ma tangata. Pa urua i o la, leo sora. So se mea e whai, e au nei tangata. Ia e loa. Ia wha ma maluina, ma wha auina mea tātou te whaia i luma o le atua. Au whai lau tala ni matu trauma team. Ia tātou nau i le atua. Tatalo. Aisea, e le sau le atua e wha ma malu se mea. Pe a kako le masangi le ari. Whai akun mako sounu na songfua. Ai fia kala ngoi le atua. Ko anga karu.
Ai mga kalangoa mai le atua. Ko anga whai kautu spaia. Lea lawa saule lima. Pese atu le lima. Lima ono fitu walu iwa sfutanga to manuia loto. Ko kei loa wala awina o whai pese. Lale makua i manguia mai loto tangat. Vi ia lea li ia auto. Tai loto au au na. Nana whai lau tala i oi Melbourne. O lau whai pese. E malolo uma. E malolo uma ia department o loto. O lau whai pese. E la unga ia sa uma. Rona winga, e mana o mie lato, lau tau tatalo. Le tatou tatalo. O lunga i, mana o mie nei tangata i tutu atu lau tatalo. Even for le trauma team, mana o mie lato lau tatalo. Wa foi le o mai mata leni e whaatau atu. E le ngata o tou. A le lalo langi le vai mai. A tou manao lai a watu le mea ina ia manuia lau loto ma toi whana nau mai e nisi anganga. Tatalo. Tatalo. Tatalo i leli. Aisia, e le whai ase fia au la vale o se siri wala awina o le atua. E ke le fia lo e te whaasanga i leli. Ea, ua, e ka ilo whare e ngole. E ilo, le si wala awina ma nei le ale. Wala awina le o le whaamanuia o le loto o le si ate oi. E ilo tasi na wala awina, tasi na mea lofa le atua i ate oi. Lo wala awina na, e whai oi ma whaamanuianga i lesi. A e tala noa atu iai, o so le o ilona loto. A e tala noa atu, e te latu o le e mawhatia, a e toi atu watu e masasi mea. Ia e ke sau oe au makua ka awale vale sing haka ngakai. A e sau ni tala noa tangata. Ta talo ma e fesidi pere melen fatui. Fesili le atua i mea uma. Langa ole au nanga o fale o le atua. E te fesili le atua. E ke le fesili ake oe. Saula ia le ole lua. Sau foi. Aka, se vai e lua ka lengel ka mai vai pinginga. Kei roi. Nga kako a maka mai le tasil ta leni, tasil mena wala awoi oi le atua. Tupu alo wala awina. Wa vai atua, ua lima i foa, ua whai foa, ua ono i foa. O nae te whaatau le ta leni, whaatau le mea alofa na watu. Mena leina ma naia mea o tatou whale. Langa e kofi mai langi. A sa o ala le motive tatou te au nei le atua. E ke wa aia kua ngā e whaakau kua saurisi mea. Whaakau aku saurisi mea. E le whaakamala le atua i au mainga o mea ia te oe pea i loa tausi. Sau lea tasi le tā leni. A lele ua sau sua le pala e tanu e. O lau wha malosi le tato ai. Tau loto to i nei malo matua. Wa i koe fia pepese kua. Wa i koe fia sisiva kua. Wa i koe fia eta kua i plek. A ua o la tau le levo vo inale. O le lato wala a wina la wai ai. O le whaasanga i leli. Manuia, tā leni e, ngā solo mai. E no whala lo matu am to ina. Ua fia ngā lue mai a. Whaawelawe, la ua o le lato wala a wina ma lato tā leni. Ili me fo ingale. Le atua. Ia angale le iane le au whai pese, ma le tua mati. Ti a kono, ma le media. Le tio, vai o le ngalua ngalefa. O le la tau lea wala awina ua wala awina i le tua. Ai a wha ape, tasil ta leni na ia te oe, e te au malosi. Au a makua le ila le ta leni na tasi a tau. O ta fefe.
Ai fia tatala noa ia te una e latu le tatala noa. Na o ui mai tāleni e tasi. Mena ele no fatu e te lata hewa. Rangoa, o te whaawoi. Te whaawoi lo matua. Ma to ina. Sea o whaawoi to ina ma te akono ma. Takata malos. O lo matua ma to ina. Fia fusi lo matua ma to ina. Ia mana ia uola ele i. Le ia in tofi o loto. Ea lai. O lesi ia kamaia. E iei kai me whao ngā i sua kamaia ko lengi mai. Langa o loo fia i o te whaamalosi tangata. Whaamalosi atu o te whaatu. E lei loa tangata lai whaatau atu tāleni. A whaatau atu la etalia. Ngakara ngahe. Whaaya hina lana. Sa valinga malanta moenga. Rea lava le tāleni na ua watu. Pe lua pe tas. Ia whatatenga le whailau tosi. Whailau tosi. Toi ina. Tai tai wherusipi. Tai tai mawhtanga sa matau. Tai tai lona ai. Vai. 5. Nona winga e 5 ia tāleni e i. 5 tāleni e whailau tosi. Vai lai le tele o mea ia tausi e whailau tosi. Ai kewa ai aku wakili e ngā. O le whailau tosi pesa. Pesa tawa ai aso lape o tau. Tau lata mai aso au au. Ia, si o uso. Ia leari. Ale taimini. Te loa ngai to te ioenga lau tala le whai atu. Taimini. Wa kou wa ai wa kele mea i lungar kou au. Wa kiri en maa loksel maiki. Sa oi leo te lango ka maiki lako ngu e fia nuan maa. Le laua tatou wo mai loe tatou tala muri. O le tu se ino ma moe ma oti. Oi, o le iunga leo le tausi tāleni le tangata. Ma le tausi mea le tangata na avatu e le atua i ateia. O i laua i le iunga. Ao e soifua le lana ufatona le la. Ia e o laina le langi le lalolangi. Ao e soifua lai le lalolangi le nei. Ia e fia e te whaasanga i le whaata Iesu. O le alfa ata Iesu. O le upu. Wafai na le pauanga le mea fai mai te oi le mea lae. Tu sa le te tu a tafa mai e oti. O le tala na le. A tu spaya. Oti, alu wha maamoe. A wafo i e maua le wha ata le atua, le maamoe mare oti. E le maua le wha ata le laulangi. E ke fiu ke feliu li wai. I lumar wha aka ma e fia kenge ma mawhai. La e tu ai lumar wha ata ma moonga. E ka fia au lele ia. Ma lia i le mea ua watu. La ke feliu li wai ia malou a maukingoa. E maua i le maa moe ma le oti wha atalalang. Lo wa inga le tai au nei, aua te tau ti tilo le wha ata. To anga e, tu i luma le fionga pa ia le atiwa ma e feliu li wai ai. Pai lo ma fau pele o le anga lo ma fau. Awa e tau mai el whaata le atua. E le anga lo ma fau. E le wha pele anga fo ingale. Ale mea o le tele o mea le anga i te ma fau. Ma u ma fau. E maua la le whaata le atua. Nga ngai kilo kwa le upu wha mai. O maka se makua. Ke kaukala maru pe pelo ia makauki. E tau mai e whaata Iesu. E ke fiu ke kilo le whaata lalang. E le mau ai. Alanga o whai atu e tapena o le whaata Iesu. Ia e alu mautinoa. O e o le mamoe a Iesu. Pa aisa si sa salu atu o le mamoe.
Ai latu ngā wha mai Yesu, saulo tua na wale. Saulo tua ngā wale. Kei lo oe, ufo ngofo au ia mako oia. Whapea, sorry. Ale me nge, ka kele alu le loko, pe ala kale alu wha akari. Na sau ale le lotu, mana i o le suki, a o le leanga o le loko. Sau le au le leia, a o le loko le hanga ia makaukia. Ma fua sea, ele o maua e wha atortino. A nga e wha sanga wha akale atua. Se mangua ke ka wha kwa mai. Lo wa nganga ia wha manu atu ia Yehova, mea uma fo e tonu ia tea wha manu atu ia Yehova. Pani maanga ia wha ata Yesu. O lo utino, whai mataulanga. E ke sau e wha mamalu ina oe. E ke sau e kei loe pa ia whale o Yehova. Ngā ngā lalo au kuri vai awa le kangi. E le kangi se so, ma le anga sala so. Ai kangi ngā ua pai mai o vai loko. Nai vai maa ngai olme. Nai ingo le atua tai au nei. E ti ngā le unga ole. Tausi mea le atua. Pe ale tausi ma le wha mao. Mea ua watu e le atua ia te oe. A whaina e siva. A whaina e siva mo le ali ia ua. Ua e whai maise i o whaatawhate isi hau toi saua. E ti ngā le unga. O le tausi mea le atua. Wa ai o i fo i mailau whaatau ngā suau. Ua tapuni whaitoa. Le ale mena watu e le atua ia te oe. Te ilo le atua alofa. Le atua alofa o le atua whaamangalo. O le alo se o le alo leanga. E ta lia lava oe le atua pea e fōi mai. Fōi mai e whai le mea. Tausi le mena watu. Tātou le tino. E alu tātou savalinga, tātou tinga. Wa kākou whiu e whaatali i whaato a whai awa. A o le tangata e alu sitianga. O le tangata e nā tura whaatasi ma le anganga. Le winga lau tala. E ile a i ngā tua o le atua. A saula Yesu e pei o le sila hoi ngale. Le wha mai kākou ke o. Kau ke whenua ai mai ele, pangimugimo. A saula Yesu e ke leo nganga pa ia. Ia la fa whelanga pipi i mai Yesu e leo se. E leo se ai ngā tua ho ke riso le ia ke oe. Le ale mena wati a te oe. O le anganga, mai a te o le anganga. Le anganga na e tausi ai mea le atua. A saula ke riso. Ai, se pia le hale o ai runga anganga, kakale o la lianga. E saulo wa kia ilo wala awinga. Tia elementos. O te le wha matala ia te oe. E ti ngalo na iunga. Al wha malosi mo tato ai. Ia e alu ngao i tuunga mau. E ta tau o na tato wō ngao i tuunga mau. We have to go empty to the grave. Alan tato wo ngao. Wa umana e whaataua mena watu. Ko ngā maura i o. Optoi. Kua kumu i tangata. Ko ia i le atua tale. Ele i kausin le tale. Le ango la wata mamai. Le ango lau tangata whaongaina, le ango tangata pese, le ango tangata siva, la e tangu le, tangu mataleni.
O le ase tala Iesu I le mea. Pai mai tala tavita. Lo watali I Solomona. Ia e whaatamatane ma ia e whaamalosi. Aisha. Wa uma na whaatau mea le atua na ave ia tavita. Wa malie le loto le atua I le mena ave ia tavita. Wa ile ma ngai o le saulinga e tavita o le mena avatu iaia. Le wa oina sauni alu le ala lalangi uma. Wa malie ai le atua. Wa malie le atua le mena whaia e tavita. Le wa inu la na whanau. Inu la na whanau I manui o le au nanga. Le tau singa o mea le atua na watu. Mea ngai mangai ai lo whamalos. Mea ngai mangai ai lo unsai. Le ale whainga taho whanau. Don't blame our whanau. Don't blame our kids. Please, blame yourself. I blame myself as well. Aisha, wa ui loa. Wa ui loa wa tau tala le atua ia tau. You have to pay the price. Ele me fai. Fa maulalo ele. Fa maulalo ele. Ia e tala noa I tangata o nolo walofa. Ia e ta ofi tangata o nolo walofa. Au e te ta ofi tangata o nolo lofa lave lave lo na wala awina. Ai e tausi lofa tangata. Ina ia manui al mena watu. Ke lo au kilo ngai kunga mau. O ke alu e kau kala mai tunga mau ia tia. Ke lo po le ale mamalu. Le ale makau kia o le tupu o le langi. O le lalo langi. So le akawai kunga ngai le asunga o palapala. Mea nganga koe apa I whai. Apela amo o ia le mau oa. O le isao ngā. Mai lo tama mai ke loa I. O le whangau apela amo le mau oa man makiwa. Fa mai lo tama apela amo kuli mai la salo. Kuli mai fea. Fele avanoa. Fele upu na avatu. Fele taleni na avatu. Fele manuia na avatu. Mele po le alawa. Le meua tuu I tātou ele atua. I foi lalo. Fa maulalo. Fa maulalo lo watu. Lango mea umai e tato. Everything we have is belong to God. You came with nothing. That's how it is in there. Pena fo iau. Ela lea, wanga ui loa, nga ui mai le mea, sili nga maulalo. Sili ni makiwa. O langa makiwa, e kau kalalo ni makiwa. Leisa makiwa suo lua maraka le kua. E whawhare si ai kālafu, rungo resi ai kālafu. Ola le wha maongi. Ola le mafau kulou. Au ke ofo I le atua. Kei loa me lenga au mai loa le atua le mea tia. O le awai lo waponga. Mai ar kai minga, mai ai kofi a kia. Kia kono, ai vai le waponga ar kia kono. Mei au whaifi au. Opo le lei whai le lei. Kei loa, my commitment and my attendance in my calling never fail. E le whaia inga, e le whaia inga fo. Lau commitment na malau attention o walau. Ai sea, o ui loa, le atua, e le kau whawhiwhia le atua se mea. Kau ke whiu e po lesi tātou le atua. Ai a e au aunga ngai le atua. I le mea le iloa koses. Oka. Se ke ia ka ngaka le wakua lele i runga. Wa e runga.
Mai e ko le va ai la ka maloi. I ke le va ai nga o Yesu nga va ai. Kana ta to foi pese fam. Inga o le atua. Sau noa mai le upu mo tātou. Pea no whai atua na le la. Le tātou te le lalolang. Au te ui toftofonga, whaososonga o tinga. E pea no whai atu, e whai tau arotus. Ua malingi au roi mata. Ua uwa ai atu ilo wahinga whaaleanganga. Aisea, langa o le loto leo tatou matua, o le loto fo i leo whato a whaiawa, ia o atu u ngā tatou, i le whaitoto e le itapunia. Mai vai whata oto le whai le lalola, o reward o whata oto ia, le whai mai, le au na le ma le wha mau. Na e wha mahoni meititi, a waupu walau ria o te pule i meti. I nā au whale mai e le fia o wali. Pei i le fia o wali, e lei lalo i runga. Lala sau noa mai whata otu, whatino mai le. I tau pou, whatino mai suau, whatino mai le whangu mai suau, whatino. Tango tu ilo nei tu whalenga. Whaingo fia i lena i loa atu lo nata. Kei loa enga sau Yesu, Paulo. Ngalu enti Paulo i lungo le atu. Ngai uale wala awinga o Paulo yoti. He's go empty to the grave. Ngalu empty lava Paulo i tunga mau. Aisea, ngai uale ola ongolea, wha moe moe o le atua i ate. He fulfilled the purpose of Jesus Christ in his life. O whakau ngu e Paulo. Le mea ngā manga o i le atua i rono walau. Whakau ngu e Paulo. Le walau wina. Na walau wina i le atua. Whena iu i e tatou whaola. Le whaola i leise ina. Leise pona i leise manuna. Ngā alu le tuunga mau ma le ai. Aisea, na sau e watu uma ina ia lawea ina mai oi. Ma lawea ina ha. Tatou tutu. Maria
Nau ata o toa tule a fionga le tua I lo fina ngalo le nei tea. E wala au ia te oe si ia e lo lima pe a whaiua e talia le a fionga le tua. Sau te tatalo mo oe. O le tatalo e leo se tatalo mo e ang sala. O le tatalo whaafetai I le tangata I le atua. O no le upu ma le fionga le atua mo oe ma. Oromo sanda raba sotoro bosha. O shatara mandara masetete. Orobo shandara masetete. E leo se tamai taulanga le taulanga na tapena I ke riso mo oe ma. No fai atu te sau te whaftai le atua I lana upu. Ale ia ta ua le loto whaftai I le atua I mena te whaia. Ati e te nofa oe ia matu oe I le atua. Mai e whawhetai I le atua. O au ia, na o le mea whai ngā luenga. O au o le mea whai ngā luenga. A o le ana le upu o le mea nai te sau e te whawhetai ai. Te whawhetai atu ai le atua I lana upu. O ai tātou o manatu mai ai te riso. Le atua ta mau a inga. Le atua mamalu ma le atua pa ia. Ai whai mai na alu le ai le tunga mau. Na alu ngao ngao le tunga mau. Ai se a, mana oe lawe ai oe ma lawe ai a. Andara maso toro kusha. Loko se tere mandara maso. Matatara mama so toro kusha. Loko satara. Lava le whaingata o le fine Samaria sa I tumalwai. Ana le talia ina le upu na watu. E le whaasanga I manuia o le atua. Tātou sila fia uma lava mo tātou loa. O le whawhine anga sala. O le whawhine whaitaanga. Le whawhine mulilua. Ai ese le tāua o le mena I lona lotu. Na ia talia ai, le upu na watu e ke riso ia te ia. Na laina alu a manuia. Na laina alu ma le upu. Na alu ma le wha manuianga. Mena na laina saunoa atu I nuu. Ai whai mai o na ngā solo mai ai leo tangata. La tau te talia ke riso. Ai sea, langa ua alu ma le upu a le atua. A le tāua le nā o le afionga le atua mo oe ma. O le tātou talia ina o le upu a le atua. Matara maso toro bosha. Osho toro bosha ngara maso. Lo tino atoa, lo ola atoa moe. O le taulanga ola, Maria, Maria I o luma. Liuliuina lo loto, lo finanga lo.
tai le tua o e talia lana fionga le ne tai au. Tātou ia wana o se mea whai ngā luenga i le ao le atua. O le atua o lo iai le anganga o lo whaamali e ina i lo fina ngalo o le ngalu e ina o e le anganga o le atua. O le whaaunga fo'i o lo tafe mai. O lo tatou manuia ai manuia o le atua. Au e tua ni nei tai au si lo lima, ma e whawhetai le atua. Whawhetai le atua i lana upu mo tātou. Ora ma sata ra ma kose, ra ma mana ra ma ma soto toro ma ma, ke se te te re ma ma ra ma ma sata toro. Au e tua i luma i whataitai mai upo le tau tinonga. Yesu Keriso, wa malie la ulato i ate oe. Ana le ai oe, e le file mū lo tangata. Ua o mai lau upu i lo wanganga. Ua whaasusu ina ai lo wanganga. Ma manuia ai lo ulato i le nei tai au. Whawhetai tele lava ta maa. Whawhetai lo whaamaoni lo wola. Na eleva ai lo leanga ma lo se. Aua e sa pai au i lo walofa tu noa. E ala i le toto le tamai mamoe. Atula i e sa upati. Lima mai whaftai atu le tua tātako pese. Whaftai atu la ia le tua. We give you all. I atu lo tua, whaftai lo tua. We give you all.
mai ni tai au. Whaafitai lo mamalu o wha mamaluina i ni sa. Whaafitai lo upu mo i mātou. Ei fo i awa noa te tala mo i mātou tō mai ai. Whai taulanga i a te oe. Whamanuia le whenga soloa i alau a inga le nei tai au ma le nei aso. Toi fo i atu i mōta malao. Ui pui au malu lau o fio i alau. Tau te alolofa i a te o Iesu, nei maso umol, mātou wola tātou alalanga whatasi, amen. Ia, ia leli, tātou alala mai lalo. Ia, patule awa nole, sungal whailutus. Siwa mai la ia matawi ia lea tua e paia. Mana tua e ringo na pai vina fata milo. Toa mai vini e maveo na sola e se ario le fili. Le taua le nao le fai vina le amanga. Male fama sola e se ai o le fili.